Hubo un tiempo en que España se entendía a base de dichos. En las barberías, en los bares o en los patios de vecinos, las frases ingeniosas eran casi un idioma propio. Servían para bromear, quejarse o dejar clara una opinión sin decirla del todo. Hoy vamos a recordar 20 dichos españoles que casi nadie usa y que forman parte de una forma de hablar que se está perdiendo. Quédate hasta el final, porque el último fue tan famoso que acabó en una canción de los años 60. A buenas horas, mangas verdes. Durante siglos, decir a buenas horas, mangas verdes era una forma de soltar una pulla con ironía. Nació en el siglo XV y hacía referencia a los cuadrilleros de la Santa Hermandad, una especie de cuerpo policial que llevaba uniformes con mangas verdes. Llegaban siempre tarde al lugar del crimen, cuando ya no había nada que hacer. Por eso, el pueblo empezó a usar la frase para señalar a quien reaccionaba con retraso, o llegaba cuando el problema ya estaba resuelto. Era común escucharla en los mercados, en los patios o en las tabernas, cuando alguien aparecía tarde y trataba de arreglar lo que ya estaba hecho. Durante generaciones, fue sinónimo de tardanza y de promesas incumplidas. Con el tiempo cayó en desuso, reemplazada por expresiones más modernas. Pero escucharla hoy sigue trayendo el eco de una España pícara y burlona, donde el humor servía para decir las verdades sin perder la sonrisa. Estar al loro. Esta expresión nació en el mundo marinero y se extendió por toda España durante el siglo XX. El loro era el vigía del barco, el que no podía despistarse ni un instante para avisar de cualquier peligro. Con el tiempo, estar al loro pasó a significar estar atento, informado o en guardia ante lo que sucede. En los 70 y los 80 era muy común oírla en las calles, en las radios y hasta en los programas de televisión. Los jóvenes la usaban con tono pícaro para decir que estaban al tanto de algo, y los mayores la repetían con orgullo cuando no se les escapaba ningún detalle. Hoy casi nadie la usa, reemplazada por expresiones más modernas como estar al día. Pero en su época fue símbolo de viveza y de una España curiosa que no quería perderse nada. Irse por los cerros de Úbeda. Este dicho tiene su origen en una leyenda del siglo XIII, en tiempos de Fernando el Santo. Cuentan que un soldado desapareció en plena batalla cerca de la ciudad de Úbeda, y cuando volvió días después, explicó que se había perdido por los cerros de la zona. Desde entonces, la frase se usó para referirse a quien se desviaba del tema o se enredaba en historias sin venir a cuento. Con el paso del tiempo, el dicho se hizo popular en toda España. Los mayores lo repetían en reuniones familiares cuando alguien comenzaba a hablar de una cosa y acababa contando otra totalmente distinta. También se escuchaba en las aulas o en los bares, entre risas, para bromear con quienes se iban por las ramas. Era una forma ingeniosa de recordar que la claridad vale más que las vueltas innecesarias. Hoy, aunque se usa poco, sigue conservando el encanto de esas expresiones que mezclaban humor, historia y sabiduría popular. Decirlo es volver a una España donde las palabras servían no solo para hablar, sino también para pintar paisajes y contar pequeñas verdades. Andar más perdido que un pulpo en un garaje. Nació en el siglo XX, cuando los coches empezaron a llenar las ciudades y los garajes se convirtieron en símbolo de modernidad. El pulpo, animal del mar, se volvía una imagen absurda fuera de su entorno, y la comparación hacía reír a cualquiera. Con humor, se usaba para describir a alguien completamente desorientado o fuera de lugar. Durante décadas fue muy popular entre jóvenes y adultos. Se escuchaba en colegios, fábricas y bares, sobre todo cuando alguien no entendía nada o se metía en un asunto que no dominaba. La frase combinaba ingenio y ternura, porque reírse del despiste era una forma amable de aceptar la confusión. Hoy casi no se oye, desplazada por expresiones nuevas. Pero sigue siendo una de las metáforas más visuales y cómicas que dejó la lengua popular española. Nombrarla es recordar un país que sabía reírse de sí mismo sin malicia. Ser más chulo que un 8. Esta expresión nació en Madrid a finales del siglo XIX. El 8 era el tranvía número 8 que unía la Puerta del Sol con el barrio de las Ventas.
Los vecinos de esa línea eran conocidos por su desparpajo y su forma descarada de hablar, lo que dio origen a la frase. Con el tiempo, ser más chulo que un 8 pasó a describir a quien presumía en exceso o mostraba una confianza exagerada. Era una mezcla de crítica y admiración, porque el chulo madrileño representaba tanto la arrogancia como el encanto del barrio. Durante décadas se escuchó en sainetes, zarzuelas y conversaciones de taberna. Hoy ha caído en desuso, pero conserva el sabor castizo de una época en que el humor y el carácter eran casi inseparables. Decirlo es evocar el espíritu alegre y valiente del Madrid de antaño. Quedarse para vestir santos. Este dicho se remonta a la España rural y religiosa de siglos pasados. Se usaba para hablar de mujeres que llegaban a cierta edad sin casarse, en una época donde el matrimonio era casi una obligación social. Vestir santos hacía referencia a cuidar y adornar las imágenes del altar, tarea reservada a mujeres solteras y devotas. Aunque sonaba con ironía, también reflejaba compasión y una visión del mundo muy distinta a la actual. Muchas veces se decía entre susurros, como si fuera una pena, y otras con humor, aceptando el destino con resignación. Con el paso de los años, perdió su tono religioso y se convirtió en una expresión coloquial. Hoy casi nadie la usa, y las nuevas generaciones apenas saben lo que significaba. Pero detrás del dicho queda la memoria de una sociedad que cambiaba lentamente, donde cada frase, popular, guardaba una historia sobre la vida y el papel de las mujeres en aquellos tiempos. Tener más cuento que calleja. Este dicho nació a finales del siglo XIX y hace referencia a Saturnino Calleja, un editor vallisoletano que publicó cientos de libros infantiles en España. Sus cuentos eran tan populares que su apellido se convirtió en sinónimo de imaginación desbordada. Decir que alguien tenía más cuento que Calleja era llamarlo exagerado o mentiroso, pero con cierto cariño. Durante décadas se escuchaba en las escuelas, en los hogares y en las conversaciones familiares. Era una manera graciosa de señalar a quien adornaba demasiado las historias o se inventaba excusas imposibles. Los mayores lo usaban con los niños, y los niños lo repetían después jugando. Con el paso del tiempo, los cuentos de Calleja desaparecieron de las estanterías y con ellos también la expresión. Sin embargo, aún evoca una época en la que los libros se abrían con olor a tinta y las mentiras eran casi un arte narrativo. Un guiño nostálgico a la España que creció leyendo bajo la luz tenue de una lámpara. Estar hecho un pincel. Esta expresión se popularizó en el siglo XIX para describir a alguien que iba impecable, bien vestido y arreglado. El pincel hacía referencia al trazo limpio y elegante del pintor, una metáfora que pronto saltó del arte a la vida cotidiana. Decir que alguien estaba hecho un pincel era un elogio sincero, una forma de reconocer el esmero y la buena presencia. Se escuchaba en tertulias, en paseos por la plaza o en las fiestas del pueblo. Las madres lo decían con orgullo cuando veían a sus hijos listos para salir, y los amigos lo usaban en tono de broma cuando alguien estrenaba traje o peinado. Hoy casi no se oye, pero sigue sonando elegante y amable. Una frase que conserva el estilo de una España coqueta, donde vestirse bien era también una manera de celebrar la vida. Hacer el paripé. Esta expresión nació en el teatro español y viene del francés parier, que significa fingir o aparentar. Se usaba para señalar a quien representaba un papel o hacía algo solo por guardar las apariencias. En la posguerra se volvió muy común, cuando muchos fingían bienestar o conformidad ante tiempos difíciles. Era habitual escucharla en los cafés o entre vecinos, cuando alguien decía que otro hacía el paripé para quedar bien con los demás. Con el tiempo pasó a formar parte del habla cotidiana en todo el país. Hoy sigue viva, aunque con menos fuerza que antes. Aún así, conserva la esencia de la picaresca española, esa habilidad para ver más allá de las apariencias. Decirla es reconocer que el teatro, en España, no siempre estaba solo en los escenarios. Buscar tres pies al gato. Este dicho tiene su origen en el siglo de oro español y aparece ya en textos de Cervantes. Originalmente decía,
buscar 5 pies al gato, pero con el tiempo se transformó en 3. Significa complicar lo sencillo o buscar problemas donde no los hay. Era una frase muy usada por los mayores para reprender a quien daba vueltas innecesarias o desconfiaba de todo. En los pueblos se escuchaba entre risas cuando alguien empezaba a sospechar sin motivo o a querer tener siempre la razón. También se usaba en la escuela o en el trabajo para frenar discusiones absurdas. Con los años fue desapareciendo, reemplazada por expresiones más modernas. Aún así, guarda la ironía típica del carácter español, capaz de reírse de sus propias manías. Decirla hoy es revivir ese humor cotidiano que servía para poner límites sin enfadarse. Estar en babia. Esta expresión nació en la Edad Media y tiene un origen muy real. Babia es una comarca leonesa donde los reyes de León iban a descansar lejos de las preocupaciones del reino. Cuando alguien no estaba atento a los asuntos de la corte, se decía que estaba en babia. Con el tiempo, la frase se extendió por toda España para describir a las personas distraídas o ausentes. En los colegios se oía cuando un alumno miraba por la ventana, y en casa cuando alguien se quedaba embobado sin escuchar. Hoy se usa poco, pero sigue teniendo una belleza especial. Evoca el derecho a desconectar, a estar en otro mundo aunque sea por un momento. Decir que uno está en babia es reconocer sin culpa que a veces también necesitamos escapar, estar de mala uva. Esta expresión tiene su origen en la antigua costumbre de catar el vino. Cuando la uva salía agria o estropeada, el vino resultaba malo, y de ahí nació la asociación con el mal humor. Decir que alguien estaba de mala uva era decir que estaba enfadado o de mal carácter. Se escuchaba en las calles, en las tabernas y en las casas, sobre todo cuando alguien respondía de manera brusca. Era una frase directa, con ese toque popular que convertía las emociones en imágenes. Aunque aún se usa, ya no tiene la fuerza ni la frecuencia de antes. Sin embargo, sigue siendo una de las expresiones más auténticas del habla española. Porque pocas culturas han sabido describir el temperamento con tanta sencillez y sabor como la nuestra. Tener más cara que espalda. Este dicho se popularizó en toda España durante el siglo XX, aunque sus raíces son más antiguas. Se usaba para señalar a una persona descarada, aprovechada o sinvergüenza, alguien capaz de pedir o hacer cualquier cosa sin inmutarse. La cara representaba el atrevimiento y la espalda la falta de pudor, una comparación ingeniosa que el pueblo adoptó enseguida. Era muy común escucharlo en los mercados, cuando alguien regateaba sin medida, o en las familias, cuando un hijo pedía dinero sin reparo. Tenía un tono divertido, pero también de advertencia, porque servía para poner límites con humor. Hoy se oye cada vez menos, aunque aún sobrevive en las conversaciones más castizas. Decirlo es volver a una España directa y sin filtros, donde las palabras eran el mejor espejo del carácter popular. Una frase que demuestra que el ingenio siempre fue una forma de defensa ante los abusos y la picaresca. Armar la marimorena. El origen de este dicho se encuentra en el siglo XVII, en una taberna madrileña llamada La Marimorena. Según los registros, una mujer llamada María Morena protagonizó una gran trifulca con unos soldados, y el suceso se hizo tan famoso que quedó grabado en la memoria popular. Desde entonces, armar la marimorena significa provocar un alboroto o una pelea ruidosa. Durante generaciones se dijo en los hogares, los patios y los bares, cuando algo terminaba en discusión o desorden. Era una expresión alegre y exagerada, propia del espíritu festivo español. Hoy suena casi como una reliquia lingüística, pero sigue apareciendo en canciones y en alguna película antigua. Al mencionarla, uno imagina mesas volcadas, risas, gritos y guitarras, como si el caos tuviera también algo de celebración. A otro perro con ese hueso. Esta expresión apareció en el siglo XIX y era habitual en el habla popular de toda España. Se usaba para rechazar una mentira o una excusa poco creíble. La imagen del perro que ya no se deja engañar por el mismo hueso reflejaba la astucia del pueblo frente a los embustes. Era muy común escucharla en los barrios, entre amigos o en las tiendas,
cuando alguien intentaba colar una historia dudosa. Servía tanto para bromear como para poner límites sin necesidad de discutir. Con el paso del tiempo, la expresión fue perdiendo fuerza, pero conserva su ironía y su carácter pícaro. Hoy, al oírla, uno puede imaginar esas conversaciones llenas de ingenio que convertían cada frase en una pequeña lección de sabiduría callejera. Estar frito. Esta expresión comenzó a escucharse en la posguerra y tenía varios significados según el contexto. Podía usarse para decir que alguien estaba agotado, harto o en una situación sin salida. La imagen del alimento frito, consumido por completo por el aceite, representaba bien esa sensación de desgaste o cansancio extremo. Era común oírla en los talleres, en los colegios o en los hogares, sobre todo cuando el día se hacía largo y ya no quedaban fuerzas. También se decía con humor, como una manera de aceptar la fatiga sin queja. Hoy se usa menos, aunque aún aparece en conversaciones informales. Sigue siendo una frase muy española, directa y expresiva, que convierte el cansancio en algo casi cómico. Porque en nuestro idioma hasta el agotamiento puede tener chispa. Ser la monda. Este dicho nació en Castilla y se extendió rápidamente por toda España. La palabra monda hace referencia a la cáscara de la fruta, lo que se quita y se desecha. Con el tiempo, decir que algo o alguien era la monda se convirtió en una forma de elogiar lo más gracioso, ingenioso o divertido. En los años 50 y 60 era habitual escucharlo entre amigos o familiares cuando algo hacía reír a carcajadas. Servía para celebrar la ocurrencia, el humor y la simpatía natural del momento. Hoy apenas se usa, pero conserva ese tono cálido y popular que recuerda las sobremesas y las risas de antes. Una frase sencilla que resumía el arte de disfrutar sin pretensiones, con el humor como mejor compañía. No dar pie con bola. Esta expresión viene del mundo del billar, un juego muy extendido en los cafés españoles del siglo XIX. Cuando un jugador fallaba repetidamente los golpes, se decía que no daba pie con bola. De ahí pasó al lenguaje cotidiano para describir a quien no acierta en nada o atraviesa una racha de torpeza. Durante décadas fue muy usada en el trabajo, en las aulas y en casa, cuando todo salía mal o nada salía como se esperaba. Tenía un tono entre divertido y comprensivo, porque todos sabían lo que era tener un mal día. Hoy casi no se escucha, pero sigue siendo una de las expresiones más visuales y simpáticas del español. Recordarla es volver a una España que sabía reírse de sus propios tropiezos con naturalidad. Estar hecho polvo. Esta expresión nació en el siglo XIX y se usaba para describir a quien estaba completamente agotado. El polvo simbolizaba la descomposición o el desgaste, la sensación de no poder más después de un esfuerzo largo. Con el tiempo, también pasó a expresar tristeza, enfermedad o abatimiento emocional. Era una frase muy común en todo el país. Se oía en fábricas, en los campos o en los hogares cuando alguien llegaba del trabajo sin fuerzas. Los mayores la decían con resignación y los jóvenes con humor, porque el cansancio formaba parte del día a día. Hoy sigue viva, aunque suena más ligera y cotidiana. Es una de esas expresiones que no pierden sentido porque el cansancio sigue siendo universal. Una forma directa y sincera de reconocer que a veces simplemente estamos vencidos. Ser la repera. Este dicho apareció en la primera mitad del siglo XX y su origen está en la palabra pera, usada coloquialmente para designar algo excelente. Con el paso del tiempo, ser la repera se convirtió en una forma de resaltar lo mejor, lo más sorprendente o lo más divertido. Era una expresión llena de energía positiva y orgullo popular. Se escuchaba en los patios, en los bares y en los veranos de pueblo, cuando alguien destacaba por su talento o por su desparpajo. Los mayores la decían con una sonrisa, y los jóvenes la repetían entre risas, convirtiéndola en un sello de entusiasmo muy español. Hoy ha caído casi en el olvido, sustituida por frases más modernas. Pero sigue sonando alegre y optimista,
como un eco de aquellos tiempos en que una palabra bastaba para celebrar lo extraordinario. Si has llegado hasta aquí, como te dije al inicio, hay una sorpresa escondida entre todos estos dichos, y es que hubo uno tan popular que saltó de las calles a la música. El dicho era «a buenas horas, mangas verdes», y en 1974 el grupo español Los Mismos lanzó una canción con ese título. La melodía, alegre y pegadiza, recuperaba el espíritu burlón del dicho, esa forma tan española de reírse del retraso y de los cumplidos que llegan tarde. Durante aquel verano sonó en radios, fiestas y verbenas, devolviendo a la gente una frase que sus abuelos habían repetido durante mucho tiempo. Cuéntanos en comentarios. ¿Cuál de todos estos dichos habías escuchado en tu casa o en tu barrio? Y si te gustó este viaje por las palabras que marcaron una época, suscríbete para no perderte los próximos recuerdos.